Oh, kardom, pini media korte atum aphan, aphrangsi nangtum aphan khei longri jutang lapen ke Hemprek kardom pajirlo. Nanglitum media pen danglok East West Dima Hasao along kedo Karbi atum aphan setame kardom pajirlo. Lasi aphrangsi neli kaningje damji abang ke lalo. Neli puchot kali, nelitum party pen alam. Nelitum ningje dam tung ove setame ningje dam nangkokpo. Kopi apotlo ma pulote, pini Congress atum ta laso alam abang alanglitum lam klar pidunde. Lasi nelitum APHLC pensi lam klar pidun nangkokpo. Lasi publicity a-secretary Daniel Teron kaningje alam aputhak nelitum laso alam abang arju tungte, pen arju tame me alam ta kali alam abang ke. Kopi pulo ma pute alang kaningje abang lalo, BJP jongsi haidet le pute Congress pen APHLC jongsi adai chen nangji pu. Kopi adai aphan ta alangli pudamlo. To, Congress atum aphan alam abang nelitum chinidun ove. Setame nelitum APHLC pen kopi kechokche, kopi kelele, kopisi nelitum keklem kedam, nangli aning nangpudunde do. Pen rat atum setame pini APHLC along kopisi ning nangkangsamdunde do. Setame nangli kaningje abang ke lalo, BJP jongsi haidet pute APHLC pen Congress jongsi adai chen nangji pu. Laso alam kaningje abang ke nangli therak nangji, kaningje abang. Therak vek nangji athe do. Kopi pulo pute nelitum APHLC atum ke komantu ne penta khei longri aphan lapen ke nelitum keklem kedam setame akehingno pu abang nelitum chethek ponlongle lai. Pini Karbi Anglong along nelitum ahoi adui pen danglok Karbi Anglong along le phelang setame nelitum APHLC pen un-an ke kecherai dunji aphan bor-ilo. Pen rat atum ta nangchinilo, APHLC atum ke pini council along setame dodun longle lai. MP, MLA ta haidunde lang pu rat atum nangchini. Bonsetame nelitum asar nangkeja pon ajoine mesen atovar thekdun longsi pini Karbi Anglong East West Dima Hasao Karbi atum anta nangthurdun pak pen nelitum along kengkam nangche-ordun, nangli nangthekdun longle ma? Je nelitum akehingno akam si keklem pote lahai rat muluk atum nelitum along nangdunji ma? Lasi adai pu bostu abang ke nelitum keklem chokchepik pote lake dolo. Setame non BJP aphan pahaidet pote adai ke APHLC pen Congress pu. Alam ahokpet ke nanglitum ASDC atum ta adai chen nangji. Neli nangpuji abang ke. Kopi pulo pute nanglitum regional ok avi ave ma nanglitum khei aphansi kachesong, longri aphansi kachesong, Hemprek aphansi kachesong pute nangtum kopi pulote nelitum regional along nangdunde lote. Nelitum ahokpet khei longri aphan Hemprek aphan kachesong along pi aphan nangtum nangdunde. Ahokpet ke nangli ke Amarsing Tisso a-pocket arlo si do. Pen directly pen indirectly nangli ke BJP amonit. Pen BJP alongsi dolang ASDC a-leader atum an ke. Pen nanglitum non election kepathudun setame komatsi poisa nangpi pote lake BJP atum. Lake nelitum APHLC pen nangjongdun dakpo. Nanglitum tangka ave ke. Konat pen tangka lo. Setame lahai election nangpathudun ke Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso atum nangpichong atangka pensi nangtum election nangpathudun. Lasi neli mo pen pulo, ahokpet adai kechen nangji pote non abang ke nangli Daniel Teron. Non kevangjilang an jongsi BJP haidet pote khei kesung along, Karbi atum kesung along nanglisi adai chen nangji, nanglisi rapdun nangji. Pini non election ji dokdok anta, pen election jutdet anta, pini ilitum chetheklonglo, je bang keche kebe atumsi ilitum alongle along, bang hala ili Arleng atum adukan kebi anta, bang akhei si dukan kepridak. Pen Bengali atum, pini Uttar Purbi along, Netaji Subhash Chandra Bose Zindabad pu nanghangdunjo. Alangtum dom nangchedekhai abang ke ladak mati niru, lagile jan dim pu nangningje, nangli chetherak re mate. Lasi mo kevangjilang an arni, Je ilitum inglong aso atum Karbi pen danglo. Je nangli adai chenvek nangpo, nangli sirap, nangli ahin pen sirap nangpo. Ajat keduk kesung le chetong setame, ahoi adui alam setame, nangli ahin pensi pangsam nangji. Komane Karbi sungdet pu setame, nanglisi adai chen nangji. Lapen ke council mo BJP atum keklem kedam kechokche an setame nanglisi adai chen nangji. Non kedamtang an Karbi atum ko-an kechiru nang, avi aphi kebu nang. Lahai apreng arvo nangli chituvek nangji. Kedamtang ASDC ahut setame ahokpet abangke nangli sonson ning ke-ik ning kelangno amonit dokok ajoine si ASDC atum setame la nangtum party chethak nangkoklo. Nangli ta inutlo halaso ASDC leader along ke, keklem kedam kechokche amonit ke. Nangli ta inut amonitlo pusi pini arni setame nangli hala ASDC ahut a-ok avi si nangli kematha asonsi nangli non ta matha bomlai. ASDC ahut ko-anlo kechechok kechedeng Karbi hijan si social boycott kechibi. Korte angbong pachibom, Pusoso angbong pachibom, Rong Isi angbong pachibom. Nanglitum ASDC atum si Karbi ahem arit kita kepri, Karbi hijan aphan ta apran ta karmut, nanglitum chitherak rema. Halahai apreng ta nanglitum pini arni hiki si ta nangli ahin pen tudam thekthelang, pidam thekthelang, nangli chitherak tu. Daniel Teron ma. Ansi ako non ta BJP jongsi haidet pote adai APHLC aphan pu ma. Nangli la-an kematha kelele, aklong kelele ajoine si nanglitum ASDC along pini monit nangdodundedetlo. Ahok neli gutei ASDC atum aphan neli pupe. Setame nangli sonson a-leader. Asonson ke leader pu ta chipu nangji pen nangli party akangtem nangne. Nangli kematha la-an vet lang. Kematha keparsik pote nangli klem nangne. Pen laso ateng pote mo nangliphan ke Bengali Bihari la. Pen non hetjong Diphu along. Pini amat ahur chodolo. Je ili Karbi alo kithi along. Methan si kithi pu bang Bengali atum nangpu tu. Chitherak ma chitherak re. Methan kithi ajoine si pini Diphu boyar kebon pon ta nangkeningje dunlo bonte. Lahai monit atum aphan komatlo ane pathe. Nanglitum sonson amonit helo, ane kepathelo, angrop kepalong ta nanglitum helo. Lasi nangli dai chen nangji, kevangjilang an arni abang ke khei kesunglo pute, nanglilo karjap dun nangji, nangli sisong dun nangji, nangli aphrang si arjap dun nangji. Nangli therak nangji ma, PGR, VGR along sitame, nanglitum si credit kecho-en-e pu. Sitame la PGR, VGR along le ke laso aphrang penta, nelitum APHLC penta thanbomlo. Inghan Aphule Sainik School along sitame, nangli la kopi si nangli hadak keningje dolo, ningje dun thekthe. Klurdung along sitame alam sitame nangli nangningje dun thekthe. Solar project along alam sitame nangli ningje dun thekthe. Pen nelitum Duar Bagori lo, chuhet jong, ladak, hala Ronghang hem, Ronghang o hem oso aphan pathilo. Nangli kopi si ladak a-credit kedolo. Nangli chitherak nangji, lason son khei kachinghon avi a-ok ave nangli. Khei avi ave. Nangli e Karbi pu chipupedet chok, non ateng li pute. Lasi nelitum aphan adai nangpiri, nangli ha Congress atum aphan puji punoi. Sitame APHLC aphan ke chojeng batjir sitame, nelitum nangkepulo, non ateng te nangli mi social media along ta vangver nangne, lam ningje thekthe te ningje ri nang. Nelitum APHLC kopi adai, kopi areng si kedo. Bang apiso so tong ithi dama, bang longle phelang tong ithi dama, bang apran tong apran karmut dama, nelitum party pen sitame nanglitum APHLC aphan nangjong do re. Akam kali lake. Nelitum ateng jongsi non party kangtang pute nangtum ke non sitame nangtum Arleng Hiyan ahem si pri damji, Arleng Hiyan aphan si chok damji. Sitame nelitum lason pachache, nelitum asar ta nangthan pan pame, je Arleng khei chinghon, Arleng Hiyan khei chinghon nangji pu ajoine si nelitum pini arni ta dojor. Sitame nanglitum jongsi, ASDC atum jongsi, non APHLC ateng amuluk do pute nangtum ahem pri dam-etpo, chok-etpo, theng-etpo, sender alek pai-etpo, aphu thanmir aduk te-etpo, ting barak pachivek-etpo. Sitame nelitum abang ke laso karchar abang ke nelitum ini hanghe, APHLC pen ke. Lasi nelitum ke ahok khei aphan kachesong apotsi, nelitum ke khei aphan chesongvetpo, longri longpat aphan chesongvetpo, nanglitum kedamtang ASDC ason ra jakong do lima pu amat ja Arleng Hiyan aphan chitum group laso akam keklem ke. Lasi nelitum APHLC pen nangphan ni pulo, laso ateng alam kaningje abang ke nangli methang ta chitherak nangji ma pu. Nangli ot adur chelar tha, ASDC ahut adin akai pen non chelar chot tha. Halaso ateng ASDC movement ahut ateng nangli chematha beri. Lasi nelitum APHLC pen sodak pen nangliphan nangpulo, nangli son son amonit kedo-o ajoine helo, halaso ta ASDC atum tame party kachethak nanglo. Khei kachinghon ave, longri cheraikom ave, Hemprek aphan ahokpet keklem ave. Sitame nelitum abang ke lason kali. Pen nelitum haidet le pute, nangli son son kematha amonit aphan ke, nangliphan kematha nangpachelar un. Athema nelitum nangkechok nangketheng pen ta kali. Nelitum keklem kedam alongsi nangli nangchitherak dunset nangji, je ahok khei chinghon nangji pu nangli. Hala nelitum APHLC keklem kedamlo, nangcharlidun tha. Pen nelitum nangthan ponji, kosonsi khei kachinghon nangji ma, kosonsi longri longpat cheraikom nangji ma, nelitum APHLC along nangcharlidun, Daniel Teron. Nangli thekthelang. Non ateng pute oso hichiven ve ason nangli media along vangpo, nangningje taptap nangje phruphru. Labang ke nangli political a-leader manu nele, pen nangli batai pharo jonmo nangle. Lasi nelitum nangpuji abang ke nangli chelar noi kematha, lapen thekthe pute nelitum APHLC along vang-o, nelitum nangthan ponpo. Kosonsi lam kaningje nangji ma, kosonsi khei kachinghon nangji ma, kosonsi ilitum longri longpat cheraikom nangji ma, pen koson pensi ilitum ning isivet Karbi atum kedo thekji ma, kosonsi kecherap kachetun nangji ma, labang nelitum APHLC pen mesen nangthan ponpo, anlote nangli non ason keningje tap pu abang ke, ningje tap telo kevangji lang an ke, akimi alam te nangli ningjepo. La-an alam ningje te neli lam thengton palo, kardom. To, aphrangsi pini nelitum Duarbagori mate Socheng Dhenta, penang pen bang Socheng Dhenta pusi chipu nangkok pojok, Howraghat. Lasi nelitum pini pherangke amei kepha alamthe abang lapulo. Lasi kedamtang tarik 26 arni kadokave Karbi Anglong arat kedo-an lapen nelitum constituency along kedo-an CC ja abangphu atum pen lapen a PS tin secretary lapen president alanglitum kadokave keklem chepaduk pen ilitum kedamtang 26 arni mesen pen election abang ke jokpon longlo. Lapen kadokave rat aphanta isi kachoro alamthe abang lapulo. Ilitum mate nelitum ahin pen abang ke nanglitum along komane komane arong abang ke nelitum kedam thekthedet ta dolang. Laso apotsi labang ke isi ningduklo. Seta nelitum isi ako ning kethe thu abang ke lalo. Kadokave ta chinipetlo apotsi khei kesung along nang-arjapdun thiplo lapen anuttin setame vote abang ke ilitum aparty Sar J I Kathar aphansi vote pilo pusi kadokave aphanta nelitum abang ke ning thip parpiklo. Lasi kachoro alamthe abang lapulo. Ilitum tangka maha avepin pen setame ilitum kadokave, non ilitum Howraghat pudet kalilo. Kadokave Karbi Anglong arat lapen Inglong aso arat atum an setame non thu abang ke anuttin setame aning kipung angse lapen aning chethe klong pensi ilitum APHLC aparty aphan abang ke vote kejok lake komane komane tangka pen, poisa pen lapule kenam pen le ke chehijokdun lapu kali. Ilitum abang anuttin ta chechinireplo je khei kesunglo apotsi khei along karjapdun abang ke non apor abang ilitum kenangsot pusi anuttin a-Karbi mate Inglong arat do-an abang ke Kuki lapen Rengma, Dimasa atum pen chenglok, Garo atum pen chenglok setame alangtum seta ilitum alongsi penang abang ke ke-ongdung abang ke ilitum Inglong aso pu an abang ke kachinisi ke-onglo lapen ketheksi ke-onglo apotsi awareness kedam along pudetdetlo, kadokave social media along ketheklong pen setame monit atum kachinisi do-olo. Lasi nelitum campaign kedam un-e along seta alanglitum social media pen ketheklong pen apotsi alangtum ta nangbardunlo. Lasi kadokave tribal atum anta penang abang ke aning isipet lapen tangka komane cho-en undet abang setame cho-en dundet pu anchotlo, kejok abang ke ilitum aparty aphansi joklo, lake ning bi athai avepinlo. Lasi, laso apotsi nelitum abang ke kachorolo, pipo purun atum pen lapen korte atum, ingjir atum kadokave aphan setame lapen ilitum Inglong aso aphan an setame kachoro parpik alam abang ke lalo. Apor ateng pen ilitum chepanohok un-e pin pen epakpak methang ador keso nai vote abang ilitum pilon longlo pusi ning thelo, lapen kehai ta kehailo, la non du aphong phong abangke ilitum ta inglong aso aphan ta arnam dokok apotsi iphong ba iphong ilitum along ta nangpangnoji, athe ilitum keduk kelak arat angse. Laso keduk kelak arat along pen abangke ilitum anuttin mitun ta methang methang adhorom do, methang methang ajutang do, apotsi arnam methang methang adhorom atum pen chenglok, belek belek adhorom atum pen sar aphan abangke hirjume kehang pitun atum dopik. Apotsi lasi non du abangke ilitum aphan abangke arnam pen setame nangpangnodunji. Lapen ako ilitum ning thepiklo, Dima Hasao arat pen setame ilitum aphan abangke penang abangke akave nei nei seta, 4,000 mate 50,000 abangke ilitum along nang plus unpo pusi ning thep thuparpik thulo. Lapen an abangke ilitum East Karbi Anglong ba West Karbi Anglong along abangke lake ilitum abangke mathasi jokplotlo. Ilitum kehai-etlo pusi non kisuman atum korte atum ning cheparong lake ahoklo. Athe ilitum ke angthek chelongdaklo pusi methang jokvek jokvek apotsi kopine EVM along akhili mili pu abang la ilitum chinilo seta ilitum ke methang methang ning chetheklong. Ador keso vote ilitum ke kisi arjan along joklongvek apotsi ilitum abangke ning cheparong nangkoklo. Labangke anuttin seta lake, halatum det pu kalilo, ilitum an seta lake ning cheparong thek ta kemelo. Seta cheparong non thekthe pusi ning kebi abang avedet nangji, ilitum non du abangke kehai pameji. Lapen ongdung a-vote ilitum 3,50,000 pen anbaksi ilitum haiponji pusi nelitum Howraghat lo, Duarbagori lo, nelitum ahin pen setame nelitum APHLC a-CC committee hoi pen ta labangke nelitum adim ta ning chethe parpik, nelitum adim aphan nangpu ke Duarbagori dodun tik ahut ta karlu le alom pusi nangpulo seta non du abangke nelitum abangke karlu alomlo, non du ke arlu laplo, monit atum chinilo, kroi thekpiklo non du abangke methang methang si tangka poisa pupe pin pensi, alanglitum amethang methang tangka pocket pensi, chongdat hajira chongdat chongdat pen ta nelitum along setame Duarbagori mate Howraghat along nelitum Dolamara area ta penang abang nelitum APHLC haipon pameji, ning chethe parpik pen ladak abangke Dolamara pu nelitum jongjung adim abangke non abangke longni longthom abangke first division mansi kachethik thulo, nelitum lapu-an ning kethe angdeng thulo jo. Lasi kachoro angdeng abangke lapulo, kadokave atum aphan ta nelitum nangkele thekthe setame nanglitum jokdunlo pusi ning the parpiklo. Lapen ako kevangjilang seta ilitum ning binangnelo. Tarik 4 abangke ilitum result longponpo, labangke result angtar kemesi ilitum longvangpo pusi nelitum anta ning thelo, la nanglitum ta ning binangne. Kadokave ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao, NC Hills arat seta ilitum abangke non du abangke ning theklong pen donang, chonghong nang apor. Lasi ilitum kachonghong, pini chonghong paningding te longji ok kethe puson te ilitum chonghong non du abangke ok kethe ta longpo, hai ta haipo, lasi ning the parpiklo, lasi kachoro lamthe abangke neli ahin pen ke lapu-ansi kangtonlo, kardom.